Yalla lixwan, a ndewwer rix. Yalla zid. Ɣa negg ṭṭah. Ɣa negg ɛad rxu. Izwar a Nabil. Bismillah. Bac ad awen-d-ggex tfawt. Xac ɣari tilifun qa itɛemmer, waxxa yamen. Yiwin-it zi lidaɛa. Ɣa ka tuḍi, qa sdit waǧǧuc ɣa iksins. Qa ɣa itsemma tiɛna niɣ. Ma turi di senna nni setfan aqc. Bilal, cek tek ɣar weqt. Wah, Anas. Iqac Anas mac d awen-d-inna. Aqc. Ɛuma yuḍ. Ɣa icca tamment n nneḥru, n nneḥwani. Tbarek Allah. Cu ɣa icci d musemmeḍ rxu mi tecciḍin. Aqc ɣzar Ɛebd Ṣṣamad, tecci ɣa tamment rxu ɛad. Aqc ɣzar. زي القوة الجديدة. أوه. نعرف. أوا تجيلي تحتها. La waxxa wa ǧi teḥtaḥ. A ccix, tamment rxu ɛad, ha. Ḥseb. Wa ɣa iḥseb ṣḥab winat niɣ. Ṣḥab groupe. Groupe. Groupe, min ɣa ḥesben groupe nnac, bṣeḥtek. Sma yemmi. Tamment n nḥar. Min ṭṭaɛ. Awa, messi xal. Assi uxeccab, niɣ aqc tɛic dayla uxeccab meskin. Atta ciɣ kis. Wa? Ciɣ ṭṭaɛ d Ɛebd Ṣṣamad. Wa? Atta ciɣ tbarek Allah, idman tgnammu. Aqsas. Ḥawel cway cway. Faḍi, saq, faḍi. Aqc wani tati. Wa d ḍḍakar wani tati, wa inna cway tiru. Aqc ad awen-ssenɣuni ṭawen-nneɣ. Neɛḍu ddni ɣa. Ɛaḍ waddna. Aqc niwḍit, wa. Wa min zi umi s-nniɣ aqc wani tawaḍi s bu-udmam-nni. Inna nexti ssiɛ aqc. Ɛafa, aqc. Aqc l'unsa, turu. Tcaqc lmeɛluma ya ɛemmas, wa tessneɣ awel merra yettessneɣ aqc. Iwa gis netta weḥda deg wina di mec tqan. Ssu'al di. Aqc kti tṣwat aqc ammu. Tani ta dayes, ini-s aqwam ijufaḍ-is dayes admam, maca tejjetna menni. Ini-s ijufaḍ-is nneɣni wa dayes bu udmam. Ini ma yedmayem. Xalas. Ini-s ad awen-ggeɣ winat, wenni ɣa yeggen mec tqan ɣa yarbḥen. Xas nxeddes lmaṣarif, fiza ɣa Turkiya. Fiza maca. Lmaṣarif? Fiza. Ḥanafi ya axi. Hada yuq Ḥanafi ya axi, xas tjaweb dɣiya ad yuqeɛ wina privé. Haytaru, haytaru, sini jaweb taḥt ɣa Turkiya. La wa tifn ca ini-as nti qbel ad iwcca mac. Tura mamec. Min zi ɣa nsejjel iddanit. Maɛlic. Aqc, aqc ḍḍakar. Waqc wa da yessaggu. Aqc. Ṣewwer-asen ḍḍakar, insa qum. Aqwem wa. Wa ḍḍakar wa da yesbu, wa mesqan bun. Lmeɛluma ya ṣṣbeḥ tayta. Ɣar deg ixessi, ẓrid. Ixessi qamar? La, ixessi wina mesqan. Iqeṭṭeɛ xas wina, ha. Xuya, tbarek Allah, mani zedɣen da di ladɣal. Tura drus n tfawni. Iqawem lixwan tfawktayn twalam ɣa zzat, wenni d iɛzanen. Taxzermeḍ mani txezzam rxuya awrud iɛzanen. Awrud qaɛ d icemraren ɣirin walakin. Wa mi zi icemraren drus i d-itbannu. Aqwem faru i d-itban mec tqan Ḥafiḍ Lbaciri. I deg tfawkt marra x umcanen. تبارك الله صاحبي، غايج. نتحيي الأعضاء ن مجلس الجماعة، المكتب المسير. إذن غ iwafqen x mec tqan. Mamec? Bac ad ggen الإنارة العمومية, sxerfen dinni faru. يعني بتمويل من مجموعة نعمة للعمل الخيري والإحساني ذ كل ما. واه، من داس نتقاضش كأخويا عمر، الإخوان مجموعة نعمة. يعني نزد خصيصا باش نهار غنكي ش المعاينة ي وفارو شحال ن تمريتي، شحال وناث. وناث، من داس نغيني إيوذان ني وغاري مي زيث نغشكا. مين ما زيث نشكا غي قيمة سنعة. تغيما يا شا. واي تغيما يا وي الدار مي زيث نغشكا غي لا نشكا. مجموعة نعمة. تا سيدي ربي العالمين، هذا صنيع رزق الجنة. أسني يوفق ذي مين تقل. أسني يوفق من ذي مين تقل، ويثقل ميزانهم بالحسنات، وييسر حسابهم إن شاء الله. آمين. لأن ما خص نتغلب أخويا عبد الصمد، خ يوذان ني باش أثنتجازي ني غا نتشكا. فهمت إيه؟ واه. يعني، أشكال السباقين إلى الخير. والله العظيم، زعما، ما شاء الله، ما شاء الله. وكذلك المحسنين نعاود مرة، إن كاين غير حسنا. إن إذا غير حسنا مرة. نقارسن يتحسنن. إيونا أيثماتسن يتحسنن، ثموات تحسنن، ديبريد نسن، نوث نسن. نقارسن أكني وضو مي أسقار بالجنة إن شاء الله. جنة الفردوس. آمين يا رب. آمين. ويرزق لنا إن شاء الله ورا نشي. آمين. عبد الصمد، أخويا. بلال بورفروع، أقشي تمع داكين نهارة. تمع داكين، عمر نجار. خويا، تسمى نشي ندق العمل، خو، باسم الجمعية باش هاد نحضر ذي الميدان، أخويا عمر، ياك؟ يا خا تا الخمث الجمعية، خو مش غير خمث الجمعية، ها قد تا. هو غا الساحة، ياك؟ أنا هو الساحة، خو. لا، خو قنغ ذي الجبل. خو قا الساحة صافي. قالت تا الساحة، تا. لا، هو ذا ذران، هو ذنا عند الجبولة، ما كاينش الساحة، الساحة هذه سن. أين ذي دورة هذه، هو غاي دورة هذا. الأدغال. إيوا نزنق الزيارة باش نسن الإخوان دي مار ذي مناطق العالم بأنه مازال عاد بني سيدي الجبل وذا نزول. هذا نفك العزلة. أزون الإنارة العمومية، يا أزون هذه لنا من ومن وذسن. إن شاء الله العقبة. أزون هذه ري غاسن المدارس وذسنت. هذه ري غاسن المستشفيات وذسنت. المهم هذه ري تحسن بأنه راني هنا المواطنين باش يستافدن التنمية. العقبة غا حافظ هذه سجنونة المحسنين، صحاب ثمات، أنا خزام مش غير تعاونن، لأن يجن تمارق ديس غنقعد غنشين دانو قام. تمقرن تاقش، مرمي نفغ. مرة ثمنتني غادي نشا، نحوار، ذواتي، ضارمان، يروح أنا غيكوبر. خصها من كون ما تقعد تسني، تقعد تشترين طنشين تمنت باش شي تسيوض انت ذا. أني غاشي إني ساشي وش تازيتني. شكتني ذا يا ودي هذا زيادة يدوا. غنشا مين زيد غنقعد. الخوار ذي قص ثمنت. هاد نعقب عاود إن شاء أو حاون كش ثمنت. صافي. ودي تسرى المشاهدين غير كش ثمنت تستغينا غير شي كيلو. قال الناس كش أنا مين زي غنشي الدواء غير ثوثوث. وقاينا الدين دي فيديو قال سريت. هذا غير كش. موج نكسنين حياتي وهي مي ثوثوث نيغ. صافي، هذا نقد الاحتياط وها صافي، هذا ما كان. باش نغري تقاغاس فاميليا نسمارين تي ضفان زي الزمان ذا. يعني، بدا الساغ نخس تواني ما مش. يعني، ثمن نص مطلوبة وتيزنو زي شادي السوق. أقش عاد وأنا نكمل أبريد، التليفون يحسب يد 9 مينوت. أما الجو بريد قينا شهر 4 ساعات تروح نجاني ذا شيني. عاد سواس، نشنت قاعد سواس، سواس. إنش سواس نعم سيدي. أزين 9 تكسر المدرسة. أزين 9. يعني في نفس الوقت نقد فيديو يا الأعضاء الجمعية، خويا عمر، باش نسن حتى الإخوان. يعني العزلة تعيش حفيظ البشيري. ذي دوار انت هذه بني سيدي الجبل. تعيش العزلة ثمغاس الصراحة. مازال على المناطق عادي. العزلة ثمغا متر وغاس توموبيل غتدا. ها؟ واخا تكون الطوموبيل دين الصعوبة، ولكن خصها توض. زعما غنمشي أنا غادي يزدغ حفيظ البشيري غا بلال شنو هو؟ شنو هو بورفروع ماني يزدغ مكني؟ بعدا واخا غاس الصعوبة، تكون الطوموبيل غا وان تدا. تكون بعدا. أنا كيلو من النص. واخا ما تكون الخضار، ولكن تكون بزز. الخوثة خا ما تكون لاس الخضار لاس بزز. المشكل يمغا. من غتقعد شكماري مرمي هرشاتي التعبوت السيد غيك. ما يزمعنيش. إيوا خوش تغزا ملي تقني ضار دكوري غتفع تغزا. مرة واضح حطيت وانا توضي. هي. Ad tekcid ɛad win aceɛɛeb niɣ taxceft? Ya, mani uceɛɛeb, mani uceɛɛeb. Qa tiri taxceft. Ya, qa days lḥaṛa cwiya. Qa ggin daya azrur, raja. Walu, walu, ha. Walu. Imi mi ggin da tazeggaɣt. Ggin-as din ḥima ad ikku aɛziz ad yeḥṣer aqc. Qqareɣ-asen i lixwan, ini ddin s texceft, qa taxceft ḥaram. Qa tɛeddab. Ma imi ḥaram a xuya Ɛebd Ṣṣamad, ma tɛeddab lḥayawan itɣima dinni, netta ineddi-as, itaḥ iteṭṭes. Lḥayawan xmi d-ɣa yas ad yeḥṣer dinni di lmendaf-nni, lmendaf i s-qqaren s taɛrabt. Niɣ di texceft. Itɣima itɛeddab dinni meskin, ddir tekmer niɣ ddir d nnhar, iqqim itru dinni, itru, itru, mamec wa itmetti. Tiri tẓeyyeɛ xas texceft xmi tedduqqus. Taɛeẓẓa-s ixsan, itɣima termect waha, ijebbed. Ṣaḥiḥ. Netta d-yas ad yecc, qa wenni ḥaram, muḥarram, idur muḥarram. ولهذا min das-nteqqar i ṣḥab tixecfin? Qqareɣ-asen tixecfin, mbeɛd tixecfin. Ttaqan Sidi Ṛebbi di lḥayawanat. Hada ḥad ggin lqanun. Hada ḥad ggin lqanun. Ṣḥab tixecfin, ṣḥab tixecfin. Ad ttaqan Allah subḥanahu wa taɛala, mara ggin ca n texceft, ad ggin taxceft, ad yili. Ad yeḥḍa beɛda. La, ad ggin taxceft tini di lǧarraḥ, teqqar xu ur mesqan, din aṭas n ttaṭewwur. Mac n tṛecca ad yeḥṣer, wa yettamaɛri, wa yetɛeẓẓi, wa yettegni, ca n ḥaca. Wa fi nefs, waxxa, waxxa, qa wani tawa ǧibun-nsen qa tacant wa. Wala tuxxuna lhad nnes weḥd-s ɣa lḥeqq xas tessiwred mara itaca. Walakin am tennid a xuya Ɛebd Ṣṣamad bac ad ɛeẓẓen lḥact teqqim dinni ǧǧirt niɣ yumayen niɣ winat. Ṭrima tɛeddeb dinni, itru dinni lḥayawan-nni, itru dinni, ǧǧirt tekmer. Ḍari, mac as-qqaren dinni, ur as-qqaren, wenni ɣa iɛeddben ca n ḥact, ca lḥayawan لا يسمع أنينها إلا الله وعقل. Min dayes mac as-qqaren di Lqur'an Lkarim, iqqar: إذا قتلتم فأحسنوا القتلة. واه، فأحسنوا القتل، واه. Iwa qa wenni qa tɛeddab tayem tukri. واه، نيشان، واه. لا يجوز. ولهذا neqqar-asen qa min tgem mar. Ḍhar a Bilal? واه. Taẓa cḥal n tminutin? Rexxu aqci ḥseb-ay-d 12 minut u zzyada. Iwa, 13. Tenni. Aqcun umesqan. Ɛad wani wid ɣa taddart n Bacir. Xuya, la, qa neffeḍ ɣa ḍḍhar. Ɛad wani wid ɣa Yasin d Ɛebdullah. Mani nejja ddebbab. Aywa, aywa, aywa. Ruḥ nican. Ṣafi, qci ncina nqes tsanit. Ansi الله يخلف، الله يجعل البركة. Bilal, ma juj d-yusa ya riḥla kan. رحلة عجيبة أخي عبد الصمد. ضوء، ضوء، ضوء. Zma d-dayen ticki weḥd-k, sǧit. واه، ما يهمك. خلينا نقول ما يقول واحد نص. هذا بو الغرباء يتسمى. مستحيل ad tsik ca n yijj, illa mara beɛda yuli ca n yijj zed ca n yijj. Smani ɣad yili ca n yijj-nni ɣedda wa yessin cani. Ni waḥed, ni waḥed di fi llawn-nni. Ssayed nekk ya ddin, ssa. واه، كبريت. المهم، akken nejja الإخوان في أمان الله وحفظه. وإلى الملتقى. Negga التغطية bac ad tessnem lɛuzla i ttɛicen الإخوان deg ṭṭaha. Ar muɛa nneɣni. إن شاء الله.